I just wanna take a road trip with. Take a road trip with. We got nothing else to. Laos, Copu, Kenny, I Florida. just wanna take a road. Niyanda kayong ditak kabaluan, kem Florida Blanca. Metong kempag maragol ning Balen Florida Blanca, den kitchenware, ang manong-mano dalang gagawan, o detang awsan dang pinukpok, akasangkapan, gagamitan kempa magluto, antimong kasirola, sandok, o pang sensi. Kung bisa kayong sali, tarata nga mamasyal na kayo kem Florida Blanca. O soyo ay di pa yung pagmaragol me, keng agrikultura. Metong din ka rin pagmaragol mi, dening ampalayaming mestiza. Tinagurian niya yung Florida Blanca as Ampalaya, capital of Central Luzon. Bayong sa Blasoy, pasyal da ka pa. Mumunang dili, potang sinabitang Florida Blanca. Kilala de, yung awsandang Basa Air Base or yung awsandang Fighters Town. Ing susunod potang malisangan na kabalat, metong ipupunta lang da ring taga Florida Blanca. Oy ni ing summer place o ing awsandang Palakol. Oy ni soy panigurado burime, isa kang singap sariwang hangin. Kenny, muntana ka kem baryo na buklod. Kem baryo na buklod, karin lamanok nangan deng indigenous people ning Balen, Florida Blanca. Tara na, mamasyal na kayo. Tik na rin ni Aldo Soy. Kenny, pagludo kang sabo. Oita, kagising kong abak mintana ko Florida Market. May klawe-lawe kong gule. Shout out, keng kangkong che. Oita, minta kong meat section. Oita, makitawad ko ketang patak. Oita, petabak ko ng petabak, metabak. Oita, yarina, durot-durot. Pagpeto ko ng bagya. Kareni, bulit. Minsan, thousand lang. Bulit ang luka. Pero negative, ang turn ang luka. Dapat minimum thousand lang bulit. At lalaki tayo ang bulit ka. Sinagapit ka Kareni, at dening bule manibatan la keng baryo na buklod ng Florida Blanca na buli ko lang dinan halaga kaya iluto ke ining sapo bule